Fishing Bia Bima, Jandida Kai Kanda Data Punda Body, Tidumio Shia Yesi Sashi Minion Nigana Sadi Ruma, Quabia Gather Body, Quabia Down Shida. Tabimelo Ariaru Young Bioni and a pond water at a Quabia in the Finch and Dover. Eddie Checo, Mondiva, the Ritaru, Yaru Hoda de Remha, Jandida Kai, Kana Data, Pundaboli, don't you Quabia, who do a Topia, do a Dover. Topia or Yard, Ehoda, Winner Hobby of the year or that Jandavi. Kia Piana Kajama Hoya Powers, as a Kyoto. Dini Kia Piana. Jandija Kalama, Jandija Kaitam, Kana Data Punati, Pishimi to Piavo. Sadhu says, before he went away for a while, he had explained about the thinking consciousness, where the thinking consciousness arises. Thinking or knowing of you. Whether it arises in the brain or whether it arises in the heart, or because of the long explanation about the heart base, he couldn't explain about those three types of elementary forces in thinking consciousness: the receptive element, igniting element, and striking element. And on the way, Mount Deva, David reminded Sayadaw that, Venerable Sir, you didn't explain about the three elementary forces in thinking process. So Sayadaw felt himself that he has his duty to explain about that matter. Mount Deva is really honest man and dutiful. So he is there to remind Sayadaw of what he was missing in his Dhamma talk. Therefore, Sayadaw thought, after coming back from his journey, so he would explain the fact. Therefore, Sayadaw has his duty to explain about those three elementary forces during the moment of thinking consciousness. So today, Sayadaw would like to explain about that aspect. Janzeti ze Kala night, Kalama, Kaitama, Kanda Data Punda Diaro Patama Kandaga Mano Dwara Korawan. A Data Garo Damaramana, a Punda Garo Mano Winyana, Dune Chuja Pani, Sidate Winyanivo. There are you, Kanda Data Punda Kono. Edidaga Mano Dwara, say the Gaba Suragaro, Buinzi Sin Yiva.
ဝင်စိတ်စဉ်ကြီးဆိုတာအိပ်ပျော်နေတဲ့အခါဒီမှာဖြစ်တဲ့စိတ်အစဉ်မျိုးပေါ့အိပ်ပျော်နေတဲ့အခါတရားမြင်ကြနံစားထိပြီးတော့တိတာထင်ရှားတဲ့အသည့်မရှိဘူးသိမ်မွေးတဲ့အသည့်တော့ရှိနေတာအိပ်ပျော်သလောက်ဝင်စိတ်အစဉ်ကြီးဖြစ်နေတာအဲ့ဒီလိုခါမျိုးမှာဖြစ်တဲ့စိတ်ကိုပါဠိလိုမနောဒွါရစိတ်တကားပါလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါတော့အရင်ကအခန္ဓာပါပဲသို့တော့အဲ့ဒီဝင်စိတ်ဟာအရိယဝတ္ထုမှာမှီပြီးတော့ဖြစ်တာမို့လို့မှီတတ်တဲ့ဝင်စိတ်အစဉ်ကိုယူလိုက်တာနဲ့ပဲမှီရအရိယဝတ္ထုလည်းပဲယူသားဖြစ်သွားတော့မနောဒွါရအယစိတ်ကိုယုတ်ကိုနှမျိုးလုံးယူနိုင်ပါတယ်ဝင်စိတ်အစဉ်ကြီးလည်းခန္ဓာပဲအဲ့ဒီဝင်စိတ်အစဉ်ကြီးရဲ့တရားဟရိယဝတ္ထုလည်းခန္ဓာထဲထည့်ရမှာအဲ့ဒီမနောဒွါရလာပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်တဲ့စိတ်ကူးရအာယုန်နေစိတ်နဲ့ကူးပြီးတော့ယူရတဲ့အာယုန်နေမျက်စိနဲ့မြင်ရတဲ့အာယုန်မဟုတ်နားနဲ့နှာခေါင်းနဲ့ရှားနဲ့ကိုယ်နဲ့ကြားနာစာထိပြီးတော့ယူရတဲ့အာယုန်နေမဟုတ်ဘူးရိုးစိတ်ကူးနဲ့ပေါ့အတိစိတ်နဲ့လှမ်းပြီးတော့ယူရတာကူးပြီးတော့ယူရတာပေါ့ယူရတဲ့အာယုန်တွေကိုပါဠိလိုဓမ္မရမဏခေါ်တယ်အဲ့ဒါတွေကအတိုက်တတ်ပါပဲအဲ့ဒီအာယုန်တွေကတော့မျိုးစုံနေတာပါပဲသူကတော့လွန်ခဲ့တဲ့အတိတ်ကာလကပေါ့လေမြင်ကြနာစာထိတိအခိုက်အတန့်မှာထင်ရှားတဲ့ဟာတွေအတိတ်အကြောင်းအရာတွေလာပြီးတော့ပေါ်လာပါပဲအနာဂတ်အကြောင်းအရာတွေလည်းပေါ်လာပါစိတ်ကူးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ဘာဖြစ်မယ်ဆိုတော့စိတ်ကူးလို့ရတဲ့ဟာတွေခုလောလောဆယ်လည်းပဲပေါ်လာပါပဲလောလောဆယ်ပြစ္ဆုတ်ပန်အာယုန်တွေတကယ်မျက်မှောက်သိရတဲ့ပရမတ္ထအာယုန်တွေပေါ်သလိုထို့အတူပညာအာယုန်တွေလည်းပေါ်လာအတူအရှိအလုံးအဝိုင်းပြီးတော့အမြင်ပညာကဏ္ဍပညာစသည်ပေါ့လေဒါတွေအကုန်လုံးလာပြီးတော့ပေါ်လာစိတ်ကူးနဲ့ကူးကြည့်လို့ရှိရင်ရနိုင်တဲ့အရာမှန်သမျှအာယုန်မှန်သမျှကိုဒါစိတ်ကူးရအာယုန်ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတိုက်တတ်တွေကခုနမနောဒွါရလာပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်လို့ရှိရင်ကြံသိတဲ့စိတ်အစဉ်စိတ်ကူးသိတဲ့စိတ်အစဉ်ပြီးတော့ထိုးထိုးထွင်းထွင်းကြည့်မြင်တဲ့စိတ်အစဉ်တွေပေါ့လေဒါဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါမနောဝိညာဏတခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြီးအပွင့်တတ်ပေါ့အဲ့ဒီစိတ်နဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့ဖြစ်တဲ့ဖသဝေဒနာစရည်တဲ့စေတသိက်တွေလည်းပဲအကုန်လုံးပွင့်တတ်တဲ့ထည့်ပါတယ်အဲ့ဒါရှိခုဆိုတာအဲ့ဒါလိုတို့ချုပ်ပြီးတော့နားလည်ထားဖို့လိုပါတယ် So the Sayadaw says there are three elementary forces in thinking: consciousness or mind consciousness, the receptive element, which is called in Pali manodvara, mind door. Mind door means although it is translated in the dictionaries as subconsciousness, actually it is not only subconsciousness. It has the power to give the life, to keep the continuity of the consciousness. So therefore it should be described as the life continuum consciousness process or conscious process. And then you will get the close meaning of that manodvara, which is in another way called as the Bhavanga Citta. So life continuum conscious process is the receptive element to arise
mind consciousness as the object. And in it, the basis of that consciousness, which is the heart basis, also renders as the mind door. So the heart basis as well as the life continuum conscious process itself is the receptive element as the mind door. And the mind object, which is called in Pali Dhammaramana, is the striking element. Dhammaramana is such object in which there could be all sorts of imaginative thoughts, not only single thoughts, all sorts of imaginative thoughts or thinking thoughts. It could be past, it could be future, and it could be present. Any kind of object which could be imagined or thinkable, and that all objects is called Dhammaramana, or the mind object. And in it, the conceptual thought also included. So whenever there will be various imaginative or thinkable objects arises and it strikes with the mind door, then manoviññāna, the element of ignition or the mind consciousness arises. These are the three elementary forces to arise the mind consciousness. And those five objects which arise through the five senses do not include it in that object. They are separate. Dhammaramana ayaတူပြောရလို့ရှိရင်တော့ထွေထွေအာယုံလို့ပြောလို့ရှိရင်တော့ပိုရှင်းလင်းဖို့ရရှိပါတယ် And Sayadaw says to make it little bit clear that the Dhammaramana means we may say it is just like the miscellaneous object. မြင်ကြရနာရဆက်ရထိရတဲ့အာယုံလေးကတော့သူ့ဆိုင်ရဒဝရမှာတမျိုးလေးပဲရှိတာပဲထွေထွေမရှိဘူးသူကတော့ဟိုအပြင်မြင်ခိုက်ခဏမှာဆိုရင်မြင်ရတဲ့အစဉ်အာယုံတစ်ခုတည်းပဲကြားတဲ့ခိုက်တာမှာကြားရတဲ့အတန်တစ်ခုတည်းပဲနားတဲ့ခိုက်တာမှာလည်းအနအာယုံတစ်ခုတည်းပဲရတာစသည်တဲ့ခိုက်တာမှာလည်းပဲတာယာဝေရတာတစ်ခုအနေနဲ့တစ်ခုတည်းပဲထိတိတဲ့ခိုက်တာမှာလည်းပဲတွေ့ရတဲ့အာယုံတစ်ခုတည်းပဲအမျိုးမကွဲဘူးသူကတော့ဥဒ္ဓမာကတော့အမျိုးတွေကသိကွဲတယ်သူကစိတ်ကူးလို့ရာစကောင်းတဲ့အရာတွေဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးချုံပြီးတော့ဓမ္မချုပ်ပြီးတော့ပေါင်းပြီးတော့အထွေထွေအနေနဲ့ပေါ့လေပြထားတာဓမ္မအဲဒီစိတ်ကူးရာအထွေထွေအာယုန်တွေကဆိုင်ရာမနောဒွါရမှာလာပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်လို့ရှိရင်တကယ်မြင်တာတော့လည်းကြားတာတော့လည်းမဟုတ်ပါဘူးမြင်တဲ့ရောင်ကြားတဲ့ရောင်နားတဲ့ရောင်စားတဲ့ရောင်ထိတဲ့ရောင်ပေါ့လေဒါတွေအတီးလေးတွေဖြစ်သွားတာပြီးတော့တကယ်ကြံသိတဲ့စိတ်တွေတကယ်ထိုးထွင်းပြီးတော့သိတဲ့စိတ်တွေပေါ့လေတော့အခုတရားထုတ်တဲ့အခါမှာအောင်နေမစိတ်နဲ့ချိန်သားကြိုက်သွားလို့ရှိရင်ကျုံတဲ့သဘောမှန်လေးတွေအကြောင်းကျသဘောမှန်လေးတွေဒီလိုတိသွားတာလေးတွေကဒါတကယ်ကိုထိုးထွင်းပြီးတော့သိတဲ့အသိစိတ်တွေပါမနောဝိညာဉ်စိတ်တွေပါပဲ
ပညာပါတဲ့မနှောဝင်စိတ်တွေပေါ့ဒါတွေဖြစ်နေတော့အဲ့ဒါကြီးထင်ရှားပါတယ်သူကတော့ When there arises the various consciousnesses depending on five senses, so when the eye consciousness arises, there is only single object as the visual object. There isn't various object to arise the eye consciousness. Visual object is sufficient to arise the eye consciousness. In the same way, when audible object will be there, so hearing consciousness arises. When olfactive object will be there, then the nose consciousness arises. When gustative object will be there, the smelling consciousness arises. When tangible object will be there, the body consciousness arises. So they have their own objects as the single objects. But to arise the mind consciousness, the objects are varied. There are all sorts of objects. And during the practice also, the mind consciousness is obviously arising. So therefore it could be said the Dhammaramana means the miscellaneous objects. It doesn't depend in any single object. Sometimes it may arise as if seeing. Sometimes it may arise as if hearing. Sometimes it may arise as if smelling. Sometimes it may arise as if tasting. Or it may arise as if touching. And it may arise whatever imaginative or thinkable object could be there, all those objects become the object of the mind consciousness. So therefore the Dhammaramana has very wide scope. Look at it, a chimya, Mijana sa titi, Pichum jetty, Kansa jetty body. ပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားလိုက်လို့ရှိရင်မြင်တဲ့အနေနဲ့စဉ်းစားလိုက်လို့ရှိရင်တကယ်မြင်နေရတယ်လို့တကယ်မြင်တော့လည်းမဟုတ်ဘူးမြင်နေရတယ်လို့ကိုတွေ့ကြုံခဲ့တဲ့အဆင်းတွေပေါ့လေကြားတဲ့အနေနဲ့စဉ်းစားလို့ရှိရင်စကားပြောတဲ့အနေနဲ့စဉ်းစားလို့ရှိရင်စကားတန်ကြီးကြားနေရတယ်ကိုယ်လည်းပြောနေတယ်ပေါ့လေဒါထင်ရှားတယ်အနန္တုအရသာတို့ဒါတွေလည်းဒီတိုင်းမှာအထီးတွေလည်းပဲဒီတိုင်းမှာပဲတိတ်ကအကြောင်းအရာတွေလည်းပဲဒီကနေလှမ်းပြီးတော့ယူလို့ရတယ်အဲ့ဒါတွေဟာမနောဝိညာဉ်စိတ်တွေပေါ့သူသဖြင့်တရားထုတ်တဲ့အခါအဖြစ်အပျက်ကိုခတ်သက်မြင်တဲ့ဥရိယပြညာမဲလောက်ရောက်လာရင်တတိယသိကောင်းတော့တတိစွမ်းရင်ပြေဝလင်အမြင်တမ်းပါသည်တတိစွမ်းရင်ပြေဝလင်အမြင်ကျေပြန့်သည်ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့တိတ်ကိုအမြင်ကတန်းလာတာတိတ်ကိုအမြင်ကကျဲလာတာဘယ်လောက်ထိကျဲတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တချို့နဘောဟာတွေတော့မှပြန်ပြီးတော့မြင်နေတာရှိတယ်ဒီလောက်ထိထင်ရှားတယ်သမထနာနဲ့ဥရိယပြညာနုသောဥရိယပြညာအကုမှာဆိုလို့ရှိရင်အလွန်ထင်ရှားတယ်တချို့ပုဂ္ဂိုလ်များကတော့အမိဝန်းတွဲမှာပရိသေတိတီစအချိန်ကစပြီးတော့ဗောလေအဲဒီလိုသိရတာမျိုးလည်းရှိတယ်တချို့လည်းပဲမိခင်မွေးပြီးတော့မိခင်ရင်တွင်းမှာဗောလေအပွေးအပိုက်နည်းနည်းထူးထူးနဲ့အပွေးပိုက်ခံရတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့လက်ရှိအရွယ်အထိဗောလေဘဝဖြစ်စဉ်တွေရုပ်ရှင်ပြတယ်လို့ဗောလေဒါလည်းလာပြီးတော့ထင်ဟတယ်တကယ်မြင်နေရကြားနေရနားနေရစနေရထိတိနေရတယ်လို့ခါတယ်အလွန်ပြပြသားသားကိုတွေ့နေတာဘဝရုပ်ရှင်ပြတယ်လို့ခါတယ်တွေ့နေတာဒါဒီအတိတ်ကအာယုန်တွေကိုပြန်ပြီးတော့လှမ်းပြီးတော့ဗောလေ
ကြံသိတဲ့သဘောပေါ့တွေ့သိတဲ့သဘောလေးတွေထင်ရှားတယ်အနာကလည်းပဲမြောင်မှပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါလည်းပြီးသားတာဥပမာအဖြစ်ခီးသွားစေပုသွားကန်ဒီဆဲစေပုဂ္ဂိုလ်ဒီမှာပြင်ဆင်းနေပြီကိုရောက်မဲ့နေရအခြေအနေတွေစိတ်ကူးလည်းလာပေါ်တာပဲကိုရောက်လို့ရှိရင်ဘယ်သူနဲ့တွေ့မယ်ဘယ်သူနဲ့စကားပြောမယ်စသည်ပေါ့လေတွေ့ပုံလေးစကားပြောပုံလေးပေါ့လေအကုန်လုံးလှုပ်ဆောင်ချက်မှန်သမျှတွေဒီမှာလာပြီးတော့အနာကအကြောင်းအရာတွေပေါ့လေဒီမှာလာထင်ဟပ်နေတာဒါလည်းရှိပါလေစိတ်ကူးရရအာယုံလေးပေါ့လားပြစ္ဆုတ်ကနဘူးတွေဒူးတွေတွေ့တဲ့ဟာကတော့ကြံသိတဲ့ဟာကတော့အထူးပြောစရာမရှိဘူးလားထင်ရှားတယ်ပြီးတော့တူတူတွေရှည်ရှည်တွေဝိုင်းဝန်းတွေလေးမြောက်တွေသုံးတောင်းတွေစသည်ပေါ့လေအရေးအတွက်တွေပေါ့လေစိတ်ကူးရလိုက်လို့ရှိရင်အတိတ်ကဟာရောအနာဂတ်ကဟာရောစိတ်ကူးရလို့ရှိရင်အကုန်လုံးဒီမှာပေါ်နေတာပဲဒီမှာအဲ့ဒါဒီစိတ်ကူးရရအာယုံနေအဲ့ဒီစိတ်ကူးရရအာယုံနေရတော့တကယ်ပရမအစစ်တွေပါပဲစိတ်ကူးတည်တဲ့အာယုံစိတ်ကူးတည်တဲ့သဘောတွေရတယ်ပရမအစစ်တွေပါပဲစိတ်ကူးရရအာယုံကတော့ပရမလည်းရှိတယ်ပညာတွေလည်းရှိတယ်စုံနေတာပဲဒီမှာSo the mind consciousness could be arise depending on the various objects. If you try to imagine all those past events, whatever you had already done in your past times, suppose if you are imagining about the seeing objects which you had experienced previously, so immediately you might feel that you are seeing all those things at the present moment as if it is true, but it wasn't true or it isn't true. But it comes in the mind consciousness as it is true. And you are experiencing it is just before or just now. So in that way, the mind object arises in the mind consciousness. And whatever you had heard in previous time, that object also could be the object of the mind consciousness. All those experiences which you had experienced in previous times, so they could be the mind object. And whenever you try to think about the future, if you have to go somewhere and if you try to think the place where you are going, immediately the pictures comes to your mind. All those places which you are intending to go and visit to, the visiting peoples, immediately comes in your mind as you are just watching the cinema in the screen. In that way, the future event or future aspects also come in your mind consciousness as the mind object. And sometimes even you can imagine all sorts of images, long images, short images, round images, white images, blue images, yellow images. All these could be the mind objects. And the knowing consciousness is very clear, and that knowing consciousness is the absolute truth, but the object are the conventional truth. So the mind object is very clearly discernible during the time of the practice. When you reach to the certain stages of understanding, suppose if you are in the state of arising and passing knowledge moment, and during that moment, because of the strong power of mindfulness or observing power, your perceiving ability spreads all over.
wide enough. Even sometimes one can recollect his or her past life events. The events of past life. And even Sayadaw says, some yogis could recollect the moment of conceiving moment of his or her mother's womb. Since then, that yogi can recollect up to his present life. And sometimes there were yogis who can recollect the very childhood life, how he or she had played on her mother's lap, or what you call that, laps, and how his or her mother treated her happily, him or her. All those events could come very clearly that you are just, you may feel that you are just experiencing all those events. So in that way, the mind object could come very discernibly during the moment of the arising and passing away knowledge period. ပြစ္ဆုတ်ပံအာယုန်လေးသိတာကတော့တခြားအလွတ်နေတဲ့အခါမှာပြစ္ဆုတ်ပံအာယုန်လေးသိတာကတော့ဒီလောက်ပြီးသားလားတရားထုတ်တဲ့အခါဆိုလွတ်ပြီးသားတာပဲခုဖုံးပေမှုအစရှိတဲ့ပေါ်တိုင်းအာယုန်လေးတွေပေါ်စဲလိုက်ပြီးရှုတဲ့အခါဖုံးခေါ်တဲ့တုံလေးလှုပ်ရှားတဲ့သဘောလေးတွေမှတ်တည်သွားတာကြွေသွားတာလေးတွေသိသွားတာနောက်ကိုယ်ကျင်တဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်ကိုယ်ရုပ်အစဉ်စဉ်ဖြစ်တာလေးတွေဒါလေးတွေအကြောင်းကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့သိသွားတာဒါတွေပဲပစ္စုပန်ဓမ္မယုံတွေမှာပရမအာယုန်တွေပါလေထိုးလွှင့်ပြီးတော့သိသွားတာပဲအထူးသဖြင့်ပင်ကညံပိုင်းလောက်ရောက်တဲ့အခါမျိုးမှာလက်ချီကောင်းပုံသဏ္ဍာန်ကြီးကင်းပြီးတော့သဘောတည့်မှာတကူတကယ်သဘောတည့်ပဲတခါလဲမနောဝိညာဉ်နဲ့သိညံပါတဲ့မနောဝိညာဉ်နဲ့သိနေတာတိတိဖွယ်လေးတွေအစရင်တော့ဥရိယပြညာမဲလောက်ရောက်ရင်ပဲအတိဖွယ်လေးတွေအစအကုန်လုံးသိနေတာပဲမနောဝိညာဉ်စိတ်နဲ့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်ပြီးတော့လေခတ်သွက်တဲ့ခါတည်းမြင်နေတာနောက်တေးနဲ့ကိုယ်ဆုံးပြောက်ပြက်ပုံလေးတွေပင်ကညာမိုင်းကြလို့ရှိရေးရေးနေတာလည်းသိနေတာဒါမနောဝိညာဉ်ညံပါတဲ့အတိစိတ်နဲ့ပေါ့လေနော်ဒါသိနေတာအလုံးထင်ရှားပါလေဒါပစ္စုပန်ကာလမှာဒီဓမ္မရမဏခေါ်တဲ့ရှုခွင်းအာယုန်တွေပေါ့လေသိနေပုံဒီငါတို့ဘက်ကညာမိုင်းရောက်တဲ့ခါကျတော့စိတ်ကလေးတက်တက်ကလေးကျန်တာရုပ်ကြမ်းတွေရောယုံနေရောကင်းပြီးတော့စိတ်ကလေးတက်တက်နေကျန်တယ်စိတ်ကလေးတက်တက်နေခါလည်းသိနေတာတော့ရှင်းနေတာခါလည်းအဲ့ဒါလေးဓမ္မယုံကိုဟိုကြံတည်တဲ့စိတ်နဲ့ထိုးရင်းတည်တဲ့စိတ်နဲ့ပေါ့လေသိပုံလေးပေါ့လေအဲ့လိုထင်ရှားတယ် And during the practice when the momentum will be there in the practice and all the mental powers are very strong enough and during that moment whatever object the yogis note they become very clear to them. Suppose if they are noting the rising object, so while they are noting the rising object also they can note precisely all the process as well as all these physical phenomenal aspects also clearly come in their mind. If there will be tension, so they can know the tension. If there will be vibration, they can know the vibration. If there will be stiffness, they can easily know this stiffness. Whatever object arises, they can clearly note, know, and they discern such and such elementary processes are there. And those elementary processes are absolute truths. They are not conventional ones.
And so especially when the yogis reach to the knowledge of dissolution, at that time they don't have any kind of physical features or forms. There won't be any hand, there won't be any body, there won't be any feet or head or nothing. Just only there will be the object and the noting mind. The object also just the feeling objects, tension, vibration, stiffness, movement, pain also. There might be burning, there might be cold, or heat or something like that. But there won't be any form as the body. So in that way, the mind object as well as the mind consciousness could be noted very clearly through at the present moment during the practice. So in that way, the mind object can arise at the present moment during the practice. But as much as you make progress in the practice, if you really get to the knowledge of the economous knowledge in the conditional aspects, then at that time only the absolute truth could be discernible. That means only the object which is not as the form but the sensation like noting aspects will be there, and sometimes even those objects also won't be there, just the mind, knowing mind. So you can know the knowing mind itself as the mental mind object, and the mind consciousness is following there without any form or body or any structure. Just the absolute truth could be discernible at that time. All those objects are the mind objects, and the knowing and noting mind is the mind consciousness. So in that way, mind consciousness and mind object could be experienced during the practice, and those also at the present moment. So therefore, the Dhammaramana could be past, Dhammaramana could be future, and Dhammaramana could be present. ဒီတော့ပညာအာယုန်နဲ့လည်းထင်ပုံကတော့တရားထုတ်စေကာလမှာပေါ့။ဒီနေ့ခဏိကသမာဓိတွေအားကောင်းလာရင်ပဲတောတောင်နမိတ်တွေလူနမိတ်တွေတိရစ္ဆာန်တွေဥယျာဉ်တွေဘုံပိတ်မှန်တွေနတ်သားနတ်သမီးတွေနတ်တမန်တွေစသည်ပေါ့။တကယ်မြင်နေရသလိုတကယ်ကြားနေရသလိုတကယ်ပဲကိုယ်တိုင်ပဲဒီတဲ့ကိုယ်တိုင်ရောက်ပြီးတော့ခံစားနေရသလိုပေါ့လေ။ထင်ရတာရှိပါတယ်။မှာတော့ထင်ဟလာတဲ့အာယုန်တွေကတော့တကယ်မျက်မှောက်တွေ့အနေအားဖြင့်ပရမအရှိမျိုးတော့မဟုတ်ပါဘူး။ထင်ဟလာတဲ့ပညာအာယုန်တွေပဲ။ကျမ်းဂန်များမှာပြတာတော့စัญญจနိမိတ်တခေါ်တယ်။ခဏိကသမာဓိတွေအားကောင်းလာလို့ရှိရင်စိတ်တင်ညာကြောင့်ထင်ပေါ်လာတဲ့အာယုန်စဉ္ညာနိဒါနစဉ္ညာအကြောင်းခံတယ်ဆိုပါတယ်အဲ့ဒါလိုကျမ်းဂန်များမှာပြထားပါတယ်မှတ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့လည်းပဲယောဂီအနေနဲ့ကတော့မြင်ရကြားရတဲ့စိတ်ကူးထဲမှာပေါ်တဲ့မြင်ရကြားတဲ့အာယုန်နမိတ်တွေပေါ့လေပျောက်ကွယ်သွားတယ်လို့ဒီလိုပဲဥတည်ပြီးတော့ပြောတာပါပဲအမှန်ကတော့ပညာနမိတ်အာယုန်ဆိုတာဖြစ်တယ်လည်းမရှိဘူးပြည့်တယ်လည်းမရှိပါဘူးစိတ်ထဲထင်ဟပ်တဲ့အချင်းရာပဲထင်ဟပ်တဲ့အရေးအယောင်ပဲဒါပဲထင်ရှားတာပဲလို့မှတ်လိုက်တော့ပျောက်သွားတော့ဘာပျောက်သွားတယ်လို့ဆိုတော့ဒီဟာစိတ်ကူးသိတဲ့စိတ်အစဉ်လေးတွေပျောက်သွားတာတစ်ချက်မှလည်းတစ်ချက်ပျောက်သွားတယ်တစ်ချက်မှလည်းတစ်ချက်ပျောက်သွားတာစိတ်ကူးစဉ်လေးတွေပေါ့လေတစ်ခုပြီးတစ်ခုပရိလုံးလေးတွေစီးနေတယ်လို့ပေါ့လေအဲဒီစိတ်ကူးစဉ်လေးတွေပျောက်သွားတာဒါကိုပဲမြင်ရကြတဲ့အာယုန်နမိတ်ကပျောက်သွားတယ်လို့ဒီလိုပဲဥတည်ပြီးတော့ပြောရတာအမှန်စစ်စစ်ကတော့ပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားတာဖြစ်ပြီးတော့ပြက်သွားတာတော့စိတ်ကူးသိတဲ့
စိတ်အစဉ်တွေရတာဖြစ်သွားတာဒါပါပဲအဲ့ဒီခါမျိုးမှာတော့ပညာနမိတ်တွေထင်ပေါ်တာအတော့ထင်ရှားပါတယ် Not only those absolute truths could be experienced during the practice, but the conceptual images also could be discernibly grasped and discernibly noted when the momentary concentration becomes sharp. When the yogi notes each and every object, and they can note each and every object precisely, and momentary concentration develops, and it becomes strong. And during that moment, there could arise various mental images. Sometimes the yogis may feel that they are seeing some parks and the beautiful flowers or celestial beings, and they themselves are enjoying all sorts of those things. So they are hearing some very nice voices. All these mental images, conceptual images, could arise during that moment. And sometimes there might be very pleasurable objects which arises as the image. And that is how the yogis enjoy at that time. They are themselves thinking they are in the heaven. So such images could arise as the conceptual image. And conceptual image hasn't got past, present and future. But when those images arises and you note them, it may disappear. They may disappear. And what disappears then? The disappearing object, the disappearing aspect is not the conceptual images, but the noting mind itself. And that noting mind is the mind consciousness. So therefore, the mind consciousness are so strong enough that it can observe even the conceptual images as the real image. ဒီလိုဝိပဿနာဉာဏ်ရင့်တာအားကောင်းပြီးတော့ပြည့်စုံလို့ဖြစ်ပြမစအငြိမ့်တက်ကိုအရိယာမညာဖူညာနဲ့မျက်မှောက်ပြုတည်သွားတဲ့အခါဖြစ်သွားတဲ့ဟာလေးကိုနောက်ကဆင်ញင်စိတ်နဲ့သိတာတွေအဲ့ဒါကြီးအကုန်လုံးမနောဝိညာဉ်ထဲမှာပါပါတယ်ခုနရှုစရာအာယုံနဲ့ရှုတိစိတ်လေးပြတ်သွားတာငြိမ့်သွားတာပေါ့လေအဲ့ဒီငြိမ့်တာလေးကတကယ်ပရမအစစ်ပဲအဲ့ဒီပရမအစစ်ကိုသိလိုက်တာအဲ့ပရမအစစ်ကနိဗ္ဗာန်ဒါဓမ္မရမဏပါတာပေါ့အဲ့ဒီဓမ္မရမဏအာယုံကမနောဒွါရမှာလာပြီးတော့ထင်ဟတ်တော့ပိုင်မိန်ခြားခြားအရိယာမညာဖူညာစိတ်နဲ့အရိယာမက်စိဖူစိတ်နဲ့တခါတည်းသိလိုက်တာနောက်ဆင်ញင်ပြီးတော့သိတာတွေပေါ့ဒါတွေမနောဝိညာဉ်တွေကြီးပါကုန်လုံး And when the yogis really developing their practice and they reach to the higher stage of understanding, when they realize the path and fruition knowledges, when they realize the path knowledge at that time, immediately there will be certain flashing like experiences. Immediately will disappear all those mental and physical phenomena. And that experience could be reflected again. How the yogi experiences that moment of arising of the path knowledge, whether it may be first path knowledge or another path knowledges. So therefore, the reflective knowledge which arises in the mind consciousness, that is also the mind consciousness, and those objects are the mind objects. So therefore, even the subtle type of consciousness could be experienced through the mind consciousness. They are so subtle.
and it could be experienced. So therefore, the cessation of physical and mental process also arises within the sphere of the mind object and mind consciousness. And previously also, the consciousness series, which arise very subtle way, one after another. Sayadaw has given the example that when the series of dissolution arises as the series of flux, and during that moment, the consciousness which are knowing at that time how the series of consciousness is linked one after another, arising and passing away, arising and passing away, arising and passing away. All those flux, momentary knowing, are concerned with the mind consciousness. And those flashing, passing and arising objects is given given the examples by the Sayadaw as the beads, the turning beads. How the turning beads are serially joined together one after another. In the same way, the subtle type of arising and passing away consciousness series also, the train of consciousness also, could be experienced discernibly through the power of this mind consciousness. အဲ့ဒီကအဖြစ်ပြက်လေးရပ်သွားတဲ့အငိမ့်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကတော့ဝိစိတ်အခြေခံပြီးတော့မနောဒဝါဒမှာလာပြီးတော့ထင်ဟပ်တာပါပဲမနောဒဝါဒဆိုတာမနောဒဝါဒဝိဇ္ဇံပေါ့လေဆင်ញင်မှုနဲ့တကွပုံဝင်စိတ်အစဉ်ကြီးဆိုတော့ပုံဝင်စိတ်လည်းမကင်းဘူးပေါ့လေသို့တော့ပိပိသတာလာပြီးတော့ထင်ဟပ်တာတော့ခုနအငိမ့်တဲ့ဟာမနောဒဝါဒဝိဇ္ဇံပေါ့လေမနောဒဝါဒဝိဇ္ဇံမှာလာပြီးတော့ထင်ဟပ်တာပါပဲဒီစကားအရာဆိုလို့ရှိရင်မနောဒဝါဒအရာရိုးရိုးပုံဝင်စိတ်အစဉ်ကြီးလည်းယူရတယ်ဝင်စိတ်နဲ့အတူပေါ့လေအဝိဇ္ဇံစိတ်တွေပေါ့လေအဝိဇ္ဇံစိတ်အစဉ်ကြီးပေါ့လေအဲ့ဒါမနောဒဝါဒလည်းထည့်ယူရပါတယ်ပြီးတော့သူတို့ကဟရိယဝတ္ထုမှာမိတာဖြစ်တော့ဟရိယဝတ္ထုလည်းမနောဒဝါဒလည်းထည့်ရပါတယ် And those objects which arise during the path knowledge as the cessation of arising and passing away of mental and physical phenomena, they arises on the mind door advertence moment. So it is called manodwara vajjana. Mana means mind, dwara means door, avajjana means advertence. So the reflective consciousness as well as the knowing of the cessation of physical and mental phenomena is arise in the mind door advertence moment. And there arises as the mind object. So subtle to understand it. Without experience, it couldn't be understandable. So through experience, one can understand it. And the mind door could be, therefore, the heart basis as well as the mind door advertence moment. သို့တော့ခုနဖြစ်ပြမစားအငိမ့်တာကတော့ရှုခွင့်အာယုံအနေနဲ့တော့မဟုတ်ပါဘူးရှုရမယ့်အာယုံမဟုတ်ပါဘူးမက်စိတ်ဖိုးစိတ်တွေကလည်းပဲရှုရမယ့်အာယုံတွေမပါပါဘူးသူကတော့ရှုရမယ့်အာယုံတွေကတော့လောကီအာယုံတက်တက်ပြပါတော့အဲ့ဒါတော့ခွဲခြားပြီးတော့နားလည်ထားပါ And Sayadaw says it is also understandable that path and fruition knowledges couldn't be the object. They couldn't be reflected.
only the objects could be reflected. Arising and passing, dissolution of arising and passing away is the mental and physical objects, but not the pattern, fruition, knowledge. Alam chole me solo shi yinga dwa nga ba ma myesi na na kaung sha ku kho de dwa nga ba ma dwa nga ba khanda ku mno dwa ne set pi lo yu lo shi 6 ခုပေါ့ဒီခန္ဓာအဲ့ဒီဒွါး6မှာလာပြီးတော့ထင်ဟတ်တဲ့အာယုန်တွေပေါ့လေနောက်မြင်တိညာနန္တိမြင်တိကြားတိနန္တိစသည်ထိတိစေကုစဉ်းစားကြံစီတိပေါ့လေသူတို့နဲ့ရှင်တွဲနေတဲ့စတတိခန္ဓာတွေဒါအပွင့်တတ်တွေပေါ့အဲ့ဒါတွေဟာရှုခွင်းအာယုန်အနေနဲ့ယူရမယ့်တရားတွေကုန်သွားပြီဒါပဲရှုရမယ့်အာယုန်တွေအကုန်လုံးအစုံပြတာပဲဒီမှာ So in this way, there are 6 sense doors, and through the seeing consciousness, the audible object is taken as the not audible object, I am telling here, the visible object, I mean. A visible object is taken by the seeing consciousness, and the audible object is taken by the hearing consciousness, and the olfactive object is taken by the smelling consciousness, and gulfactive object is taken by the tasting consciousness, and the tangible object is taken by the body consciousness, and all remaining objects, whatever they may be, and they should be the mundane objects, not the supramundane objects. So supramundane couldn't be the not a notable object, and they are knowable only. So all these remaining objects are taken by the mind object, and mind all those remaining objects apart from those 5 sense objects are the mind objects, and they are taken by the mind consciousness. So in this way, all those objects as well as the consciousnesses are totally covered by these 6 sense doors. 6 sense doors. So therefore, there aren't any remaining objects and remaining consciousnesses apart from these 6 consciousnesses and 6 doors. အဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားကစကားလေးတစ်လုံးနဲ့ရှုခွင့်အနေနဲ့ခြုံသုံးထားလိုက်ပါတယ်စပ္ပတဲ့စပ္ပဆိုတော့ကုတ်အောင်စုံသွားပြီရှုခွင့်အနေနဲ့သုံးထား So therefore the Buddha used a single word for that. Sabba in Pali, that means all. Whatever observable objects are there, they are all, that means. Mount Deva, do you satisfy now? No problem. Otherwise he will come and again ask Sayadaw, well, this is not completed.
သူကဝေဖန်ပေါ်ရတယ်တော်တယ်သူက So he know how to criticize. အဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားကတုတ်ကလေးတစ်ခုပေါ်လေမိန့်ကြားထားပါတယ်ကွာကောင်းပါတယ်တုတ်ကလေးအခုယောဂီတွေအထုတ်ပုံနဲ့တော့သိကြိုက်နေနေတာသဗ္ဗံဘိက္ခွေအပိဉာဏံပရိဉာဏံဝိရာဉာဏ်ပကြဟံဘာဝဒုက္ခခရာယဘိက္ခုတို့ခန္ဓာတိုက်တာပွင့်လာနေရဖြင့်ဓဝါ6ပါးမှာထင်ရှားတဲ့အာယုန်နဲ့နန္တရားတွေပေါ့လေဒီမှာခန္ဓာတိုက်တာပွင့်လာခေါ်တဲ့ရှုခွင့်အနေနဲ့စုံတဲ့တရားစုကိုတဲ့ရှေ့ရှုအမှတ်ပြုသိရင်တနည်းအားဖြင့်ထိုးရင်းသိရင်ပိုင်းခြားသိရင်ပရိဉာဏဆိုတာပိုင်းခြားသိရင်ကိုယ်ကိုယ်ပြပြခြားခြားနာသိရင်ပယ်ခွာနိုင်ရင်ခွာနိုင်လို့ရှိရင်ပယ်နိုင်လို့ရှိရင်ဝိရာဇယဆိုတာခွာတာပေါ့ပัจจဟဆိုတာပယ်တာပေါ့ခွာနိုင်ပယ်နိုင်လို့ရှိရင်တဲ့ဆင်းရဲကုန်ဖို့ရန်ထိုက်တန်သူဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုမိန့်ကြားထားပါတယ်အတူချုပ်ပြီးတော့ So there is a very nice sutta in which in brief all these things are explained clearly. Those all objects who know with special knowledge and who knows with the full understanding and again who remove all those objects and who forsake all those objects, it is capable to extinguish all the sufferings. အဲ့ဒီသဗ္ဗအယကျင်းလွန်းတော်မြတ်စွာဘုရားကတခုချင်းပေါ့လေဒီမှာအမေးဖြေပြုလုပ်ပြီးတော့ဖြေရှင်းသွားပါတယ်ဘိက္ခုတို့အဘယ်ကဲ့သို့သောသဗ္ဗကိုကုံအောင်ဆုံးတဲ့တရားကိုရှေ့ရှုသိရင်ပိုင်းခြားသိရင်ခွာနိုင်ရင်ပယ်နိုင်ရင်ဆင်းရဲကုန်ဖို့ရန်ထိုက်တန်သူဖြစ်ပါတယ်လေမိကုံထုတ်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကမျက်စိနာနာနှာခေါင်းရှာကိုစိတ်ခေါ်တဲ့ဓဝါ6ပါးကထင်ရလာတဲ့အာယုခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တတ်ပေါ်နေတာလေးကိုရင်းကိုရှင်းပြသွားပါတယ်ယံကြကျက်ခုရေကြရူပါယံကြကျက်ခုဝိညာဉ်ကျက်ခုဝိညာဏရေကြကျက်ခုဝိညာဏဝိညာဏပါဓမ္မာဣဒံသဗ္ဗံအဘိဉာဏပရိဉာဏဝိရာဇယံပัจจံဘဝဒုက္ခခရာမြင်ကြခဏမှာတဲ့မြင်ရဌာနမျက်စိအကြည့်တာလည်းရှိတယ်တဲ့ရေကြရူပေမြင်စရာအဆင်းအာယုန်နေပေါ့လေဒီမှာမုံမှားလေးမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအဆင်းအာယုန်နေပေါင်းစုပြီးတော့ဖြစ်နေတာမြင်စရာအဆင်းစုတွေပေါ့လေဒါတွေလည်းထင်ရှားတယ်ယံကြကျက်ကုဝိညာဏမြင်သိတဲ့စိတ်လည်းထင်ရှားတယ်ပြီးတော့မြင်သိတဲ့စိတ်နဲ့အတူတွဲပြီးတော့ရှုပွေးနေမှာပေါ့လေသိရမယ်အာယုန်ပေါ့လေမြင်တွေ့တာမြင်ခံစားတာ9မျိုးတော့မှရှိပါတယ်အဲ့ဒါတွေလည်းပါနေတယ်မြင်ခိုက်ခဏမှာရှုခွင့်အနေနဲ့ကုန်ပြီတဲ့အဲ့ဒါသဗ္ဗပဲတဲ့ဓမ္မမြတ်စွာဘုရားမြင်ခိုက်ခဏမှာရှုခွင့်အနေနဲ့အကုန်လုံးသိမ့်ယုံပြီးတော့စုံအောင်ပထမပြန်ညွှန်းလို့ဟုတ်ပါတယ် And the statement which the Buddha had given was so brief, so therefore the monks requested to the Buddha to elaborate them, and then the Buddha explained them in the elaborate form that during the moment of seeing at the present moment
So there is the sensitive eye base as the receptive element, and there are the various visible objects as the striking elements, and there is the seeing consciousness as the element of ignition, and again there is another faculties, mental faculties included in it during that moment of seeing. So there is the mental contact and feeling, perception, mental formations, and the one-pointedness, and the life-giving force as the mental state, and there is the attention. So in this way, all these mental phenomena also followed during the moment of seeing. So there isn't any aspect which remains. Therefore, Sabbang, all those could be experienced during the moment of seeing as a momentary process. ဆင်းရဲတွေကုန်ဖို့ရန်ထိုက်တန်သူဖြစ်တယ်လို့ဆိုတော့ဘယ်လိုအည်အသွေးတွေနဲ့ပြည့်စုံမှဆင်းရဲကုန်သူဖြစ်နိုင်တယ်လဲဆိုတော့ဒီမှာအည်အသွေးတွေမြတ်စွာဘုရားပြပါတယ်ပုတ်၄မျိုးနဲ့ပြပါတယ်အဘိဇာနာနဲ့ပရိဇာနာနဲ့ဝိရဇယံပဇဟံနဲ့ပြပါတယ်အဘိဇာနာဆိုတာကရှေ့ရှုအမှတ်ပြုသိရင်တဲ့အဲ့ဒီတရားတွေပေါင်းစပ်ပြီးတော့ဖြစ်သွားတာကိုပဲလောကဝါဒအရာအဖြစ်မြင်တယ်လို့ပြောတာကိုခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တတ်ဒီပေါင်းစပ်ပြီးတော့ဖြစ်သွားတာကိုအများပြောနေတာမြင်တယ်မြင်သည်ပေါ့လေအဲ့ဒါကိုအပေါင်းလိုက်အနေနဲ့ပဲသုတ်တန်ဤအရာပေါ့လေအဘိဇာနာပေါ့ရှေ့ရှုပြီးတော့ပေါ့လေရှေ့ရှုပြီးတော့မြင်တယ်လို့ဒီလိုရှုရမှာဒါကိုပြပါတယ်သူကတော့ပထမအဘိဇာနာကအလုသဘောကိုပြတယ်နောက်အလုသဘောပြပြီးတော့ပရိဇာနာအရာကွဲပြားပြီးတော့သိလာမယ်တဲ့နောက်ပိုင်းကျတဲ့ခါကျတော့အာယုလေချအတိတိချကွဲပြားပြီးတော့နားလည်မှာပြီးတော့အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်စပ်ပြီးတော့နားလည်မယ်ကြောင်းကျိုးဆက်ဒီပုံမှာမမြဲပုံဆင်းရဲပုံသူသဘောတိုက်သူဖြစ်ပုံပေါ့လေကိုယ်ပြပြခြားခြားနားနားလည်တော့ရှေ့ရှုအမှတ်ပြုသိလို့ရှိရင်အခုလိုမြင်တယ်လို့ရှုမှတ်ပြီးတော့ရှေ့ရှုအမှတ်ပြုသိလို့ရှိရင်ရှုမှတ်ပါများတဲ့အခါကျတော့ပရိဇာနာဖြစ်လာတာပဲပိုင်းခြားပြီးတော့သိလာတာပဲပိုင်းခြားသိလို့ရှိရင်မသိရင်တွယ်ဆိုတာပေါ့လေမသိလို့ရှိရင်ရာဂဖြစ်နိုင်တယ်အခုဒီမှာသိတော့ရာဂကွာသွားတယ်ရာဂတွေမဟုတ်အခြားကိလေသာတွေအကုန်လုံးပြည့်ပြည့်သွားတာပဲဒါဝိရဇယဖြစ်တာအကျိုးတွေပေါ်လာတာဒါတော့ခွာလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပယ်ပြီးသားဖြစ်သွားတာပဲခွာတာနဲ့ပယ်တာတော့သိပ်မကွာပါဘူးဝိရဇယနဲ့ပကြဟအတူတူပါပဲအတိပယ်တော့စလုံးအသုံးလုံးသာကွာတာပါဒီမှာပယ်ခွာနိုင်လို့ရှိရင်ဒီမှာမသိမှုအဝိဇ္ဇာကိုလည်းပဲပယ်ခွာနိုင်တယ်မသိလို့တွယ်နိုင်တဲ့တဏှာကိုလည်းပယ်ခွာနိုင်တာပဲပယ်ခွာနိုင်တဲ့အပိုင်းတိရောက်သွားတာပဲဒီမှာအဲ့ဒါဒုက္ခကိယလည်းငင်းဒုက္ခကိယဖြစ်သွားတယ်ဒုက္ခကိယဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ထိုက်တန်လို့ဖြစ်သွားတာပဲဘာဖြစ်လို့လဲခုနအည်သွေး၄မျိုးပြည့်စုံသွားတယ်ပဲဒီမှာAnd when one knows all these aspects, so they can easily extinguish the suffering. And to extinguish all those sufferings momentarily, then what kind of qualification one should possess? To show that qualifications or significance of a person, or quality of a person, so there the Buddha used 4 words: Abhijanam, Parijanam, Virajayam, and Pajaham.
That means abhijana means knowing specifically. That means when seeing arises, at that time one should know there is the sensitive eye sense, and there is the visible object, and there is the consciousness arising as seeing. When these all together compounded, associated, so the momentarily seeing is there. That's the compound thing we used to say, I see, he sees, they see, we see. We call that compound process of mental and physical processes. So, knowing all these phenomenal aspects as a united aspect is the abhijana, specially knowing. So therefore, the abhijana is called special knowledge. When the yogi understands this during the practice, so they will get at first this special knowledge. And again, if they try to develop gradually their practice, then they will understand them separately. This is the physical aspects and this is the mental aspects. And this aspect arises because of this. So they will know separately the physical aspect as well as mental aspect. And not only they discern the physical and mental processes separately, but even they are there to see clearly the cause and effect process of each and every aspects. And again, if further they develop their practice, so they can see how those objects are rising and passing away, rising and passing away. In that way, serial understanding will be there separately. That is why the Buddha used the word, after having this special understanding, special knowledge in a unity, then later they will have the understanding through which they can understand each and every aspect separately. So therefore it is called exact knowledge or full understanding, parijana. And when one gets that kind of understanding, what happens? There won't be any kind of clinging or attachment. So there couldn't arise any kind of craving, any kind of lust, any kind of greed. So they are free from all sorts of mental unwholesome natures. So therefore they can remove all those unwholesome natures. So through those understanding knowledges, so they become virajaya. They can remove their defilements. And when they remove the defilements or destroy the defilement or discard the defilement, so they can easily forsake. So therefore the word pasahang is used. So they can abandon them. And when they can abandon those defilements, that is the dukkha, cessation of suffering. One who understands these four ways of those physical and mental phenomena, moment to moment, then they are capable to extinguish the suffering. ဒီနေ့အချိန်နဲ့လွန်တော့နောက်မှကျွန်မအဲ့ဒါကြီးထပ်မှပြီးတော့စာရင်းနဲ့လက်တွေ့နဲ့ခုပေါင်းစာပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းပြပါမယ်ဒီနေ့တလောက်ပဲရေးပါ So Sayadaw says, now today time is over. Still there are many things to explain,
and Sayadaw would like to explain them tomorrow, textually as well as practically.